Praise the Lord, Hallelujah. Tini day 4, tini sing kaitoni ko kanalainay poitono tuyi. Singo Christmas ni jarawo chini poito besek tong nani nang tay chung o poito klai tong ke tamamanay o Christmas ni jarawo faidi abono isa chung tini cherry na laiwana. Padi kaitoni ko kanalani segang sing sikon sa kaitoni tanio suri laiwana. O mayaganang kaito dinini shalo nono ang hambay ruo tani bagi himalis bray ng saka elambago. 1 Thessaloniki chapter 5 verse 18 no. Jotoni bagi no kaito no hambay rudi. Obono sobra Jisu Kristo mutung jago jeng kaito no hambay runani lay. Aboni bagi sobra nono ang hambay ruo nangani lang mano riton mani bagi. Te sobra Jisu nono hambay ruo nangano tini nini shumung rumung riton mani bagi. O subray tini o kok tuma kaham na jek nai tong nai rok nung borok no hamari klaidi te o kok tuma kaham kanama ni bising ti nung borok ni lang mano slidi te chini na harmung obuno subray sungo Christmas no kaham ke palai manani bagay nung suno hamari kaidi ni nintani afaro te subray Jisu nini hamari chung nango sakno tiar kanyani bagay nini fola katar beken nung suno tuidulti jeno sung kaham ke sakno tiar klai kathar ke toni manani bagi nini tania faro sini surima subrai Jisu Kristo ni mungui amen. Praise the Lord, hallelujah. Ani khazani dakuk te buku rok sung o poitono tui sana thangkang ke chung semano Jisu ase sini sekang kabangma diari rok judai rok no saka kaitorni sajala fainai o sengsaro borok no muthang nani bagi sung semano obono imang dual kaitor chungbai tongo obo jisaya diari ni bisingte kaitor kok samani no akok rok sajak mani agloba borok poito tongoi tongo bro no muthang nani bagi te borok no fiok nani bagi suno muthang nai koroksa borok fainai nei borok ni poito tongo obo Jisu ase sini sekang 7 bosor sekang jisaya diari samani okok no borok poito no klai tongko Pia borok poito klai purno baksa rok bogoi thangka mao masia fainai obo borok ni bisingti fainai truk borok ni o poito kemarek ngai thangka. Praise the Lord, hallelujah. Abuni bagina ani khazani takuk tai bukuk rok chung o Christmas ni joro chini poito krak ngani nango chungno muthangnai fainai chungno fioknai fainai sini duku kosto ni yak ni chuno fiok nai fainai nei sung poito khalainani nango aban bagi faidi chung o poito ni kok no sanani sikang kaito ni kok no chung thaisa puriwi naleon jeno sini poito tama bahai ingani nang Hebrew chapter 11 verse 8 poito gnang ingmani abo engkha chung khatung mani abono mansuk ka hngmasi chung nugya fano sawe mansuk ka hngmasi. Praise the Lord. Poito ngmani ka abong chung khatung mani se chung nugya fano abono manka nei chung poito klaimani se nei elambago sao on bagin chung buhai no poito ngnani nango sini mathang nai sa Jisu phainai ojrao chin bukhao achenai nei chung poito ngnani nango on bagi fadi ang norok no kaisa story no sai khanar nani muchungo o story chikonsa story oboni bising te chung o poito no tui semanai. Praise the Lord, hallelujah. Khoroksa borok bo mountain kaisa hapung kuchugo kai thangmani jora o kai thangmani jorawo bo saisung no thangmani tai asuke nobar kotor faika azrawam nobar kotor fai hadului kobun ka bo mokol bo nuglia tai kun mungsabo klaimanlia tai azora angka sanjani joram inge bo nobar kotor khlai phai bo kobonai thangka glai tui ingdei bo kaisa bufango romai tongkha o bufango romani yaglo bo kuno chance krikha tan bagi himal mokol bo nuglia hadului plus sanjani joram abon bagi bo afru kaitoni thani surisan kha kaitoni thani surisan ka kaitor nangano muthang jadi o kaitor nangani surima khna jadi nei bo surisan kha. Praise the Lord, hallelujah. Kaitor bini surima khna kha tai bini gana o fai bo bai kok sakha
ini sajla sadi bosaka ano nung mutang jadi ano nung fiok jadi kaitor bonus saka nini yak no nung yakari redi kenung yogana kebo apro belai ke wana jaka ang kosto mosto si obu fang no romui tong mana nung ano yakardi nkanga yakari deka ang ba nobre kobon jagi thiyana bela bono kebangon bar sata nung yakari hapono oborok yakarlia pungai ka bobo thika pia bini yakung habai ek enci se ha nangtui se jadi bo afro kaitoni kokno poito klaika aba kaitoni kokno yacha kang ki o yakno yakar kang ki bo tinit kathang ngkamo ani khazani ta khoktai bukhugro aboni bagi no chini poito bo haino sing blindless faith no English by blindless faith chung nugya haikeno hapano poito tonganango chini o afa kaito no tani bagi male bini hamjak ma bo pai flya bo bini sajak sajlano kundini mungsa nani regya tani bagi himale chung o sangsani borok englise chini busa butuino chung mani kaham renani shiwo ungangangki chungno snamnai afa kaitor bo chungno phola kathano reglak diba chungno chubanani bagi apni bagino chung bini sajak sajlangai bono khaberawi poito khlaise tongnani nango sung ipis ni soini sulowo porikhe nugo nung ano poito khlai tongkhangangke shaitan asuk makal ganang bai nono kokfano nung aprubo mungsa ngla ani khazani ta khoktai bokhur o poito kaisa silai hese obo shaitan no mungsasuk khlaina thangkangangke o poito nini thani tongkhangangki shaitan no kuno mungsa bo khlai mangya apni bagini sung supra jisuno o Christmas ni joro poito khlai tongna nango chung tebo bible porikhe nugo Jacob ekni soi chungo jagao hainei knao kha bayawi kha udrumudru ingyawi norok ano poito khlai tongdi ni sao so ani kristani ta khoktai bukurok phadi sung o Christmas ni jorawo kha udrumudru ingyawi kha bayawi dukhu kosto phaiprubo jingjal phaiprubo subra jisu kristono poito khlai tonglai wano tani bagi himale o Christmas ni jorangka chini bagi kaisa ter palaimani jorase o ter no chung palaimani kha chini kaisa kaitoni hamari no chung yachak mani se abni bagi phadi chung kaisa koktoma khana layon tewisa hane hai Lopmung 37 verse 5 nini yapri subrayung no yafardi bini thani bkha beradi hake bo nono chubanai ani khazani takok tai bukuro phari sing sini langma sini yapri subra jisuni thani o bera laiwana bini thani yafa laiona chini poza kha khayo norokni wanama norokni kirima nini besani bagi wanai tongma tai nukungo rang pisa bialengma bihik besa thansa ngai mainyangma o nini opoja rokno faidi afakai to ni thani o chung yafari relaiona jeno chung o Christmas joro chung kaitoni hamarni achagai o joto khajak tongma jaga rokni chung yogi manani bagi fadi chung bini thani yafa laiwana jepur nang o poito khlai tongkhang ka tamong nai kaisa kokna angno shanani muchungo obongkha John chapter 14 verses 27 Jesus saka angnorokno je khaksang marna mani obo kebori mainya o sangsarni khaksang ma haya obo ang khaksang ma mahai nonobo ang khaksang marnani muchungo ani khazani ta khoktai bokuro nung oma ke Jesus Christ no poito khlai tongkhanga ka Christmas ni jorawo nini langmo o khaksang ma manai nung jodi khaksang ma nini langmo manani muchung khanga gi tini ni simi Jesus Christ no tepo khabai khubai poito khlai nini langma ni dukhu kosto birman jotono mono iya farirdi fadi sengkai tono hambai relane asung jora ka hamrok chuno ritong mani bage subra Jesus Christ ni hamari sung joto bai tongthong amen